sumaqmi Tayta Dios chayaykachimuwanchik. Mayna maynatam kuyawanchik pay, aleluya, Señor, aleluya. Manam kanchu quri qullqillaypa Yupaychaytam quyki Taytallay. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytallay. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Chaskikuway Tayta, Dios Taytallay. Manam kanchu Kunaypaq mana qanwan almay kawsanchu. Manam kanchu imaypas Kunaypaq mana qanwan almay kawsanchu. Chaskikuway Tayta, Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Dios Taytallay. Chaskikuway Tayta, chaskikuway Tayta, Chaskikuway Tayta, Dios Taytallay. Manam kanchu quri qullqillaypa Sunqullaytam quyki Taytallay. Manam kanchu quri qullqillaypa Yupaychaytam quyki Taytallay. Gloria al Señor, aleluya. Chaskikuway Dios Taytallay. Chaskikuway Señor, aleluya. Maravilloso Cristo, aleluya. Qammi kanki hatun chuya. Solo tú eres digno de toda alabanza, Señor, aleluya. Gracias, Señor, gracias. La presencia de Kimanta, gracias, Señor, aleluya. Agradecido, wawqi kuy sunquykiwan. Gracias, ni Tayta Dios, wawqi pani, aleluya. Bendito Dios, maravilloso Cristo, aleluya. Gracias, Señor, gracias, aleluya. Bendito Dios. Almallaymi yupaychasunki, Dios Taytallay, gloria a Cristo. Gracias, Señor, aleluya. Gloria al Señor. Haykam kusisqa kachkanchik wawqi pani, gloria al Señor. Ima sumaqmi Tayta Dios yupaychay, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Es verdad, gloria al Señor. Ñuqapa hatun bendición, wawqi pani, kay ñawpaqniykichikpi sayaykuy, gloria al Señor. Chaynaqa Dios Tayta saminchawasunchik, gloria al Señor. Bendito Dios, ñuqanchikpa siminchikpi wawqi pani kanan alabanza, adoración Tayta Diosman. May purisqanchikpipas, gloria a Cristo, aleluya. Muchas veces wawqi pani saqra, gloria al Señor. Mana munanchu Tayta Dios alabananchikta, yupaychananchikta, gloria al Señor. Porque alabanzapi wawqi pani, gloria al Señor, de repente qam kachkanki afligisqa, pruebaykiwan. Imatapas pasachkanki wawqi pani, gloria al Señor, chay momento Tayta Diosta yupaychayta qallaykunki, gloria al Señor, chaypim hamun hatun kusikuy, hawkayay, gloria al Señor, Tayta Diosmanta hamun kallpa, gloria a Cristo. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna, gloria al Señor. Hermanonchik Marcelo preparakamunqa lecturawan, gloria a Cristo. Takiykusunchik, gloria al Señor, tukuy sunqunchikwan Tayta Diosman. Tayta Dios yupaychaqmi hamunchik wawqi pani, gloria al Señor. Chaypi ñawichaykita wichqaykuspa Tayta Diosta yupaychay. Alaba, gloria al Señor. Aprovechay wawqi pani, gloria al Señor, kunan kay horata. A veces wasinchikpiqa kanchu, gloria al Señor, de repente chay alabanza, libertad kaypi hina. Gloria al Señor, a veces trabajunchik wawqi pani, mana kanchu chay libertad. Gloria al Señor, aleluya. Pero kaypi kachkatun libertad, gloria a Cristo, aleluya. Gracias, Señor, gracias. Takisunchik Tayta Diosman, gloria a Cristo, aleluya. Wakllay cruzpimi Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantiypi Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi qullani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Wakllay cruzpim Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantiypi Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi qullani tukuy sunquyta kawsakunaypaq. Wakllay cruzpim Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantiypi Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi qullani tukuy sunquyta kawsakunaypaq. Tukanmi Taytanchik sumaq kuyakuq. Tukanmi Taytanchik sumaq kuyakuq. Yachani, Yachani pay kuyawasqanta. Yachani, yachani pay kuyawasqanta. Pay Señor Jesuslay sunqullaypi kawsan. Pay Señor Jesuslay sunqullaypi kawsan. Yachani, Yachani pay kuyawasqanta. Yachani, yachani pay kuyawasqanta. Pay Señor Jesuslay sunqullaypi kawsan. Pay Señor Jesuslay sunqullaypi kawsan. Yachani, yachani, pay kuyawasqanta. Yachani, yachani, Pay kuyawasqanta. Pay Señor Jesuslay sunqullaypi kawsan. Pay Señor Jesuslay sunqullaypi kawsan. Gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Haykam yachanchik wawqi pani, pay kuyawasqanchikta. Chaynaqa wawqi pani yupaychananchikmi Tayta Dios. Amén. Hermanonchik Marcelo. Gloria a Dios. Gracias, Padre amado. Gracias, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Wawqillaykuna, panillaykuna. Gracias, quni Tayta Diosman kay horas. Hinallataq qamkunatapas saludakamuykichik. Diospa, Tayta Diospa sutinpi. Llapaykichikta kunan bendiciwasunchik Tayta Diosninchik. Amén. Gloria a Dios. Chaynallataq saludakuni redes socialpi kaqkunapas, qawamuwachkanchikpas, huk nación llaqtakunamantapas, maymantaraqpas, paykunatapas saludani Tayta Diospa sutinpi saminchachun nispa. Aleluya. Chaynaqa wawqillaykuna, panillaykuna, maskaykusunchik Salmo 121mi, hukmanta puntaman lina, ñawinchaykusunchik. Tayta Diospa chuya qillqanta. Yupaychastin wawqikuna panikuna maskaykusunchik. Llapanchik huk sunqulla ñawinchaykusunchik wawqikuna panikuna. Aleluya, chaynallataq saludakuni sirvanchikpas chayraqpas qawamuwachkanchik maymantapas paytapas Tayta Dios aminchachun hatunpi. Gloria a Dios, aleluya. Huktawan nikamusaykichik wawqikuna panikuna 121 hukmanta puntaman ñawinchaykusunchik kay Tayta Diospa sumaq chuya qillqanta. Aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Yaqañachu wawqikuna, panikuna? Tariuspaqa amén, huertita wawqikuna, panikuna. Gloria a Dios, aleluya. Dios Yaya, Dios Churi, Chuya Espiritupa sutinpi. Kaynata nin kay Tayta Diospa qillqan. Urqukunatam qawarispaymi tapukullani maymantaraq yanapaqniy hamunqa nispa. Tayta Diosmi yanapaqniyqa. Payqa kay pacha hanaq pacha unanchaqmi. Manam haykapipas urmanaykitaqa munanqachu. Waqaychasuqnikiqa manam haykapipas puñunqachu. Israel kastapa wawan waqaychaqninqa manam puñunqachu. Manataqmi puñuywanpas aysachikunqachu. Tayta Diosmi waqaychasuqnikiqa. Tayta Diosmi yanapasuqnikiqa. Tayta Diosmi waqtaykipi kachkan yanapasunaykipaq. Punchawpipas intipa rupayninpas manam imanasunkichu. Tutayaypi killapas manam imanasunkichu. Tayta Diosmi ima mana allinmantapas waqaychasunki. Paymi hawka kawsakuynikitapas waqaychanqa. Mayta riptikipas, kutimuptikipas, Tayta Diosmi wiñaypaq waqaychasunnikiqa. Gloria a Dios, aleluya. Kaykamalla Tayta Diospa palabran. Tayta Diosta agradecuykusunchik kay chuya qillqanmanta, wawqi pani, ñawichaykita wichqaykuy. Gracias Dios Taytallay. Qamllam Taytay waqaychawankiku maypi chaypi tarikuptiykupas. Mana qanwanqa manacha allintaqa kawsaymankuchu. Dios Taytallay, qammi waqaychaqniyku kanki yanapaqniyku. Maypiña chaypiña tarikuptiykupas, ñakariypiña waqaypiña tarikuniku hinaptinpas, qamllamantam hamun yanapakuqniyki Taytay. Graciastam quykiku Taytallay. Chaynallaya waqaychawayku Taytay. Kay kichwa llaqtaykita Taytay mañakuykiku. Masta wiñachiwayku Señor, wawaykikunata pusamuy Señor. Imaynam huk punchaw ñuqata hatun kuyakuywan pusamuwaranki Señor. Chaynaya Dios Taytallay. Llapaykuta pusamuwayku. Kay wasikipi último tiempoñapas kachkaniku Taytay. Huk sunqulla waqaychanaykupaq, yupaychanaykupaq. Qamllapaqña kawsanaykupaq Dios Taytallay. Gracias qumuyki Señor. Aleluya, en el nombre del Padre, Hijo, Espíritu Santo. Amén, amén. Kaykamalla ñuqawan wawqillaykuna panillaykuna. Wawqinchik Nilton puntaman. Gloria al Señor. Haykam kusikunchik Tayta Diospa qillqanwan wawqi pani. Amén, gloria al Señor. Paymi waqaychawaqninchik tukuy mana allinkunamanta. Gloria al Señor. Ima pasamuptin maymanta richiwanchik wawqi pani. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa takiykusunchik. Gloria al Señor kay takinin, gloria al Señor. Mas kay Diosta kawsachkaspallaraq. Gloria al Señor, ñuqanchikmi maskananchik tukuy sunqunchik wawqi pani sanullaraq kachkaspanchik. Gloria a Cristo. Amaraq suyaychu imapa pasasunaykita wawqi pani chayraq chaypi, gloria al Señor Tayta Dios maskay yuyariyta wawqi pani. Amén, gloria al Señor. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Suyasaraq nispaykiqa punku wichqakuruptinmi, hawallapi qiparunki maskay Diosta. Suyasaraq nispaykiqa punku wichqakuruptinmi, hawallapi qiparunki maskay Diosta. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Suyasaraq nispayki punku wichqakuruptinmi, hawallapi qiparunki maskay Diosta. Suyasaraq nispaykiqa punku wichqakuruptinmi, hawallapi qiparunki maskay Diosta. Imatataq Rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa hermanonchik Egidio, himnokunata takiykachiwasunchik. Gloria al Señor. Bendito Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Dios nillay, gracias. Gloria a Dios, aleluya. Wawqiykuna, paniykuna, gloria a Dios. Rimakuykichik kay tardepi, gloria a Dios. Señorninchik Jesucristopa sutinpi cada unota ya bendicionkichik nispa wawqi panillaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Chaynallataq Gloria a Dios, rimaykuni, rimaykamuykichik, gloria a Dios, maykunamantam, may llaqtakunamantam, qawamuwachkankiku, gloria a Dios, wawqiykuna, paniykuna, gloria a Dios. Señorninchik Jesucristopa sutinpim qamkunatapas rimaykamuykichik, Señorninchik ya bendicionkichik qamkunatapas nispay. Gloria a Dios, chaynallataq siervanchik Esther Castillotapas, sierva Señorninchik Jesucristo ya hatunpi bendicisunki. May llaqtapi, may nacionpi tarikuptikipas rimaykamuykim Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Gloria a Dios, aleluya. Chaynallaqa wawqiykuna, paniykuna, gracias taquni Señorninchikman, mana merecinichu. Gloria a Dios. Ari mana kay allpa pachawanpi dignuchu justuchu kani. Ari wawqi paniykuna, gloria a Dios. Kay camino kay camino evangelio ri wawqi paniykuna, gloria a Dios. Aleluya. Waqastinpas Hukmanyastinpas, iskayastinpas qatikuna camino riki wawqi paniykuna. Para que gloria a Dios, aleluya. Ichaqa puntaman riki wawqi paniykuna puntaman. Aleluya. Chaynaqa takiykusunchik wawqi paniykuna Diosninchikman. Gloria a Dios. Ari kay takillatam ñuqanchik qunchik, uqarinchik sutinta. Gloria a Dios, aleluya. Chaypaqmi qamta ñuqata qayaramuwaranchik wawqi paniykuna. Gloria a Dios. Aleluya, gracias kachun Señor ninchik Jesucristoman wawqi paniykuna. Maskaykuychik, gloria a Dios. Iminariyuykichikta, gloria a Dios. 43ta. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Yaqachu mas tarikunkichik wawqi paniykuna, gloria a Dios. Chaynaqa takisunchik. Ok. Este 43. Gloria a Dios. Ok. Amén, amén. Gloria. Gloria a Dios. 43. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Y aquí Kachkanki mana allinpaq intusqa sunquykichu rumirayachkan mana Diosman willakuptiki sunquykichu rumirayachkan mana Diosman willakuptiki. Kuyay amigo Jesusqa ñuqanchikrayku wañukurqa. Payman asuykuspa willakuy, qunqurakuykuspa mañakuy. Payman asuykuspa willakuy, qunqurakuykuspa mañakuy. Wichiq hinachum kawsanki, urmaspachu Chanispayki. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Chaynallata, gloria a Dios. Maskaykuychik wawqikuna paniykuna. Gloria a Dios. 68tawan. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Mister Maipe 68, gloria a Dios. Gloria a Dios. Kaywan yuyaymanakusun, qampas ñuqapas. Kay takipa, kay kunan takisunchik. Chayman hinachu qampas ñuqapas willakuchkanchik, rimachkanchik Señorninchik Jesucristomanta. Paylla Salvador kasqanmanta, pay kutimunqa, paypa piñakuynin hamuchkan chaymanta. Gloria a Dios. Aleluya. Manachum ñuqaqa willayman Jesuspa siminmanta, paymanchu manaqa takiman kuyakuy sutinmanta, Kuyakuy sutinmanta. Urpispas Takillampuni pachalla linkirikuptin, Sachapas aywikunpuni wayralla pukurikuptin, wayralla pukurikuptin. Chaychum Manaqa ñuqallay simiwan willakuyman Jesuswan salvasqa kachkaspay sunquywan kuyakuyman, sunquywan kuyakuyman. Urpispas takillampuni pachalla llikirikuptin, Sachapas aywikunpuni wayralla pukurikuptin, wayralla pukurikuptin. Urpipas sumaqtam takikun ñuqapas takipusaq. Sachapas Diosmantam willakun ñuqapas willakusaq, ñuqapas willakusaq. Urpispas takillampuni pachalla llikirikuptin, Sachapas aywikunpuni wayralla pukurikuptin, wayralla pukurikuptin. Urpispas sumaqtam takin, ñuqapas takipusaq. Sachapas Diosmantam willakun ñuqapas willakusaq, ñuqapas willakusaq. Urpispas takillampuni pachalla llikirikuptin, Sachapas aywikunpuni wayralla pukurikuptin, wayralla pukurikuptin. Gloria a Dios, aleluya, gloria a Dios. Gracias kachun, Diosninchikman wawqiykuna paniykuna. Chaynaqa kay pukamaylla ñuqawan karanchik. Diosninchikya bendicionkichik, wawqinchik Nilton puntawan pusawasunchik, wawqi panikuna. Gloria a Dios. Sayariykusunchik wawqi panikuna, amén. Gloria al Señor, aleluya. Yupaychasunchik Tayta Diosta. Hermanonchik Freddy apamunqa, gloria al Señor, corokunata. Amén, gloria al Señor. Takisunchik Tayta Diosman, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios, ama manchakuychu nispanchik, gloria a Cristo. Ama manchakuychu, ñuqa qanwan kani, amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni, paña makiwan. Takyachikusqaykipuni, paña makiwan. Ama manchakuychu, ñuqa qanwan kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni, paña makiwan. Takyachikusqaykipuni, paña makiwan. Gracias, gracias Diosnillanchikqa, kuyay wawqillay, huchallanchik pampachaykuwan, salvo masiwan. Gracias, gracias Diosnillanchikqa, Kuyay panillay, huchallanchik pampachaykuwan, salvo masiwan. Salvallanchik Kutimuspan pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman, wiña wiñaypaq. Salvallanchik Kutimuspan pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman, wiña wiñaypaq. Gracias, gracias Diosnillanchik, kuyay wawqillay, huchallanchik Pampachaykuwan, salvo masilla. Gracias, gracias Diosnillanchik, kuyay panillay, huchallanchik pampachaykuwan, salvo masilla. Salvallanchik Kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman, wiña wiñaypaq. Salvallanchik Kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman, wiña wiñaypaq. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Cristo, aleluya. Gloria al Señor, chaynaqa hermanonchik Freddy, gloria al Señor. Takiykachiwasun corokunata. Amén, gloria al Señor. Gloria a Dios. Amigo, aleluya. Aleluya, panikuna, aleluya Dios. Ñuqapas aleluya punchawtawan, amén. Papanchikpa wasinpi, gloria a Dios, amén. Chaynallataq qamkunatapas ñuqa kay tuta hermano kaykamuykichik. Gloria al Señor. Papanchikpa sutinpi, amén. Chaynaqa wawqi panikuna, aleluya, papanchikman takikunapaq, aleluya, makichanchik tuqaykusun, amén. Mañakuykusunchik, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Quezapas tarde pues chayramunchik wakinchik, amén. Allin sasachakuypi llamk'ayanchik, amén. Gloria a Dios, aleluya. Chaypi wawqi panikuna, gloria a Dios, makiykichik, aleluya, huqarikuychik, gloria al Señor. Manam kaypi wasilchu sayay, manam wasilchu papanchikpa wasinman chayamuy, aleluya, sapa punchaw. Gloria al Señor. Oh Dios, Taytallay, aleluya. Tayta, gracias, huk punchawtawan, Señor. Qayllaykipi, Señor. Tayta, llakisqatapas, Taytay, pusamuwanki wasikiman. Taytay, aleluya, kusisqatapas, Dios Taytallay. Kayqaya Taytay vida y kawsayni, Señor hampa. Kay tuta Dios Taytay, chaskiykuway, Señor, qamman Dios Taytay, takimunaypaq. Señor, yawarniykiwan Dios Taytay, aleluya, mayllaykuway, Señor, simillayta, sunquyta Taytay. Señor, chaskiykuwayku, Señor. Taytay, kaqay sacrificioyku, Señor. Aleluya, Taytay, qammi yachanki, Taytay, imaynam. Wasikiman, Taytay, chayamuniku, Señor, sapa punchaw. Wakinmi, Taytay, sasachakuywan. Wakinmi, Taytay, aleluya, mana quliyuq, Dios Taytay. Wakinmi, Dios Taytay, waqasqa, llakisqa. Wakin mana kallpayuq, Dios Taytay. Wakinmi, Taytay, wanusqa hinana, Taytay, aleluya, watasqa, aleluya. Kay tuta, Dios Taytay, kawsarichik, aleluya, sunquykuta, Taytay. Tayta, Espirituyku, Taytay, kawsarichik, Dios Taytay, aleluya. Wawqi paniykuna mañakuy, aleluya. Luz Taytanchikta, aleluya. Manam kayman sapa punchaw hamuyllachu, aleluya. Gloria al Señor. Tukuy sunqunchikwan, aleluya. Payta ruraykusunchik hayakuspa, gloria al Señor. Paymi riqsiwanchik, manam chayaykamunchik kay wasinman. Aleluya, imata munaspa, ima maskaspa. Aleluya, Taytay. Manam Dios Tayta mikuyraykuchu, tantaraykuchu Tayta wasikiman chayamuni. Manam Tayta cargo maskaqchu Dios Taytay. Manam Tayta wasi maskaqchu, qullqi maskaqchu Tayta kaypi Señor, aleluya, chayamuni. Dios Tayta kayqa ya vida. Tayta qunqariway. Llaqtaykita qunqariy Dios Taytay. Tayta wawakunata, Señor, matrimoniokunata Tayta qunqariy. Kurukunata takiqta Taytay. Jovenkunata Tayta qunqariy, Señor. Kayqa ya Taytay vidayku kawsayniyku, Señor. Imata Taytay munanki vidaywan, Señor, kawsayniywan Taytay. Imata Taytay munanki kawsayniywan, Señor. Imaraykum Taytay salvaykamuwanki, Señor. Imaraykum Taytay sapa punchaw wasikiman pusamuwanki, Taytay. Kayqa ya Taytay kawsayni, kayqa ya Taytay viday. Qammi Tayta quykuwanki, Taytay, matrimonio Tayta esposaytapas. Taytayqa, Taytay, qawariykuwaykuya. Qamya Tayta munasqaykita, Señor, ruway vidaykupi, Señor. Sichum Taytay faltan, Taytay, obrero, kayqa ya viday. Tayta sunquyta ruparichiy kay tuta, Señor. Huway Taytay huk pasionta qam maskanaypaq wasikiman chayamuspa mañakunaypaq, Taytay. Wichuy Taytay chiriyayta. Wichuy Taytay iskarayayta, Señor. Sunquymanta, vidaymanta, wawaykunamanta. Wichuy Tayta llaqtaykimanta, Señor, chiriyayta. Wichuy Taytay. Manchakuykunata, Señor. Wischuy taytay, supay mana allinta, Señor, kay cuerpoykumanta. Wischuy taytay, matrimonioymanta taytay. Chuya Espíritu hamuy kay sunquyman ruparichiway, kawsarichiway. Aleluya, Santo Chuya Espíritu. Manam tayta sapaychu kaypi, Señor, purini. Manam tayta sapaychu kaypi, Señor, kawsachkani. Qanmi taytay kawsachiwanki. Qanmi Chuya Espíritu pusawanki. Hanaq pachaman tayta chayamunaypaq. Aylluyta tayta quwari, ayllu papay hermanuykunata, Señor, quwari, Chuya Espirituykiwan huntay. Oh, gloria, Señor. Oh, gloria, taytay, kayqaya, Señor, kawsayni. Qanmi tayta riqsiwanki, Señor. Imaraykum tayta servichkayki, Señor. Urquy, Señor, mana allinkunata. Tayta, gracias. Aleluya, Dios tayta, gracias, Señor. Mikuykachiwasqaykimanta, Señor. Pachaykachiwasqaykimanta. Tayta, wawaykunata salvay. Aleluya. Taytay quwari, Señor, matrimoniokunata. Tayta yanapay, tayta yanik supi, tayta llamkaqkunata, Señor. Tayta yachachiy mastaraq, Señor. Quwari, taytay. Sapanik supi, taytay, aleluya, llamkaqkunata, Señor, aleluya. Gracias, Dios, tayta, aleluya. Jehová kanchani salvallawani Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Jehová kanchaqni Aleluya. salvallawaqni. Dios taytay. Dios nillaymi Qanmi taytay kallpanchawanki, Señor, kay pachapi, Señor, servinaypaq, Señor. Pitas manchayman. Qanmi taytay waqaychaykullawanki, Señor. Imamantapas taytay tentación hamuwaptin. Kallpanchawan. Sasachakuy chayamuwaptin taytay, qamlla, Señor, waqaychaykuway. Aleluya. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Ñuqapa contraypi hatarimuptinpas Jesús nillaymi hapipakusaq. Ñuqapa contraypi hatarimuptinpas Jesús nillaymi hapipakusaq. Pitas manchayman, pitas manchayman. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitas manchayman, pitas manchayman. Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Wañuchiwananpaq muyupayawaptinpas manam sunqullayqa Manchakunqachu. Dios taytay, aleluya. Tayta ñuqapa contraypi, Señor, papay. Millay supay tayta hatarimuptin taytay. Sunquyta taytay kallpanchaykuy. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Chuya Espíritu atiynikiwan huntaway, Señor. Haykapikaman taytay, aleluya. Gracias, Señor, aleluya, Taytay. Oh, Taytay. Taytay, aleluya. Taytay, munasqayki punchaw, Taytay, bautizaway Chuya Espirituykiwan. Chuya Espíritu, kay tuta, Taytay, ministraway. Palabra kapamuqta, Taytay, vidanta usay, aleluya. Kawsaq palabraykiwan, Taytay, kawsarichiway sunquykuta, aleluya. Wichuy supayta, Taytay, aleluya. Gloria al Señor. Cristo munani Ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptinqa, Cristo munani ñuqawan purinaykita. Aleluya, Taytay. Sasachakuypi Señor, aguantam sunquy, Taytay, aleluya. Cristo munani ñuqawan Mana presenciayki, Taytay, sentiptiymi, Señor, sunquy aguanta llakisqa, Señor. Munani ñuqawan purinaykita. Almayta, Taytay, kusiykachiy, aleluya. Munani ñuqawan Almallayta, Taytay, Chuya Espirituykiwan kachaykachiway, Señor, sapa punchaw. Qillqaykita, Taytay, willakunaypaq. Familiayman, Taytay, apanaypaq, llaqtamasiyman. Aleluya. Taki wawqi paniyku, aleluya, tukuy sunquykiwan. Aleluya, mana wasinchikpi papanchikta sumaqta yupaychanchik. Cristo munani Kay wasiypi, aleluya, chayamuspa yupaychanchik tukuy kallpanchikwan, sunqunchikwan. Cristo munani Manachu kan ñuqawan sunquykichu rumiyasqa, qapariy. Aylluykunawan Manaku, aleluya. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Aylluykunawan Aleluya, Taytay. allinta servikunaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Waklla Cruzpimi Cristo ñakaripullawarqa. Aleluya, Taytay. Kawsaq Diospa sapa churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantiypi Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi quyani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Wakllay cruzpi Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa Aleluya, sapa Taytay, gracias. churinmi Gracias, Taytay. Mana sirvi runa, Taytay, salvaykamuwanki. Tayta, wanuypi purichkaqta. Taytay. Gracias, Taytay, aleluya. Chaychu, Taytay, mana takiyman qanman, Señor. Tukuy sunquywan, Señor. Chaychu, Taytay, mana wasiykiman chayamuyman qamta yupaychanaypaq. Enfermarichkaptiy, Taytay. Wanuyta munachkaptiy, Taytay, ruguykamuwanki kuyakuynikiwan. Aleluya, gloria. Cristo wañurqa Aleluya. kuyakuwaspa. Chaymi quyani Aleluya. tukuy. Gloria Señor, aleluya. Gloria Señor. Bendito Dios. Amén. Wawqi paniykuna hawan kaykamalla. Puntama wawqinchik Nilton. Amén, mana. Aleluya Dios. Pampachaykuwankichik porque aleluya. Casi mal, gloria a Dios. Mana sumata que aleluya porque aleluya. Hapiruwan, gloria a Dios. Cargando, aleluya. Gloria a Dios, amén. Pampachaykuwankichik, gloria a Dios, Señor. Papanchik hatunpi, amén. Samichinkush, amén. Gloria a Dios. Bendito Dios. Puntaman, wawqinchik, amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Ña taytanchikman yupaychaykunchik wawqi paniykuna, gloria al Señor. Pero kunan chayaramu más importante wawqi pani. Amén. Gloria al Señor. Haykata munanchik Tayta Dios rimapayawananchikta wawqi paniykuna. Chaymanmi hamunchik wawqi pani. Sunqunchik kanan preparasqa Tayta Diospa palabran chaskikunanchikpaq. Gloria al Señor, si qampa sunquchayki mana preparasqachu wawqi pani, manan chay palabra sunquykiman yaykunqachu wawqi pani. Imaynam kayman chayaramuranki, hina chaynalla kutirinki kaymanta. Gloria al Señor. Pero si ñuqanchik wawqi pani nisun kunan kay horas taytanchikta rimapayaway. Gloria al Señor, qammi yachanki ima necesidadwan hamusqaykita. Gloria al Señor. Chaypi makiykita huqarispani, gloria al Señor, taytanchikta. Gloria al Señor, qampuni rimapayaway nispayki wawqi pani. Es cierto, manam kaypiqa rimapayawanchik runachu wawqi pani. Tayta Diosmi, gloria al Señor, churaykun huk instrumentota kay ñawpaqninchikpi. Paynintakama, gloria al Señor, siminta rimapayawananchikpaq. Kikin Chuya Espíritu wawqi pani qawachiwananchik imayna kawsasqanchikta, imayna Tayta Dios maskasqanchikta, gloria al Señor. Bendito Dios, aleluya. Ñuqa munani Tayta Dios rimapayawananta, gloria al Señor. Porque kay Tayta Diospa palabranmi wawqi pani vidanchikta cambian. Tukuy mana allinta hurqun sunqunchikmanta. Qawachiwanchik imayna kawsasqanchikta, imayna purisqanchikta. Imaraykum kay Tayta Diospa wasinman hamusqanchikta. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, Señor, rimapayawayku. Rimapaya llaqtaykita, Dios Taytallay. Wawaykipa vidanta usay kunan kay horas, Taytallay. Chuya Espirituyki, Señor, rimapayawachunku. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, Señor, gracias. Gracias, Taytay, presenciaykimanta, atiyniykimanta. Gloria a Cristo, aleluya. Gracias, Señor, gracias. Kuyakuq churiki, Señor Jesucristo, pasutinpi. Gracias, tajukuyki, Dios Taytallay, gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna, ñuqapa hatun bendición. Gloria al Señor que hay devocional dirigido. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta ñañallaykuna turallaykuna, amén. Gloria kachun Diosninchikman, ñuqanchik qawachkanchik Diosninchikpa atiyninta, hatun atiykunata Tayta Dios. Gloria al Señor, yachachiwanchik, imaynam unquqkuna Cristonchik hinalla sanoyachichkan. Hinaspas kunan yachasunchik, imaynas ñuqanchikpas sanoyachwan. Amén. Santiago capítulo 5. Amén. Verso 14. Ninmi kaynata. Aleluya. Santiago 5, 14. Chayllapi. Gloria a Dios. Aleluya. Llapaykichikñachu. Qamkunapas kichaychik Diosninchikpa qillqanta. Chaypim tarinki allin yachakuyta. Amén. Ninmi kaypi. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Ninmi kaynata, qamkuna ukupi pipas unqusqa kaptinqa, iglesiapi ancianokunatayá qayaychik. Chaynapi Señorpa sutinpi chay unquqta aceitewan untaykuspa Diosta mañakunankupaq. Aleluya. Amén. Chay iñisqanraykum unquq sanuyanqa. Cristonchikmi uqarinqa sichu pay huchasapa kaptinpas Tayta Diosmi pampachanqa. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, y requema vayase, taytay, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, taytallay saminchay kay wawaykikunata, yachachiy taytay, hatun Dios kasqaykita. Aleluya, qanmi yachanki hayka unquqkuna hospitalkunapi, aylluykupas taytay qanmi yachanki, yanapaykuy llapallanta taytay, wawaykikunatapas yanapaykuy, uqariykuy, sanuyachiy taytay. Aleluya. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna turaykuna. Ima hatunmi Diosninchik ñañaykuna. Amén. Aleluya, apóstol Santiago. Gloria a Jesús. Willawachkanchik ñuqanchikman iglesiaman. Rimapayawachkanchik Santo Espíritu. Kay apóstol Santiagopa siminmanta hina. Amén. Imanintaq qamkuna ukupi. Ñuqanchik pikunataq qamkuna, pimantataq rimachkan qamkuna nispa, iglesiamanta. Ñuqanchikmi kanchik Tayta Diospa iglesia. Sichu qam iñikunkiña Cristonchikpi, qammi kanki Tayta Diospa wawan, Tayta Diospa llaqtan. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqanchik kachkanchik, achka, achka kachkanchik. Ala manam kay San Pablopi llaqta kayllachu. Kachkanmi achka, achka quechua rimaqkuna Cusco llaqtapi. Huancavelica, Andahuaylas, Apurímac, tukuy Perú llaqtapi, Colombia, Bolivia, Ecuador, chaykunapim quechua rimaq, kay runa simi rimaqkuna achkallaña. Pero wakinmi iñiyniyuq, wakinñataq mana iñiyniyuq. Wakinmi qatikuchkan Cristonchikta, wakin mana munanchu. Pero kaypim apóstol Santiago nichkan, sichu qamkunapa ukupi pipas unqusqa kaptinqa, iglesiapi ancianokunatayá qayaychik. Amén. Manam hawkalla kachwanchu unquspaqa. Unquchkankichu hayakunayki ancianokunata. Pitaq ancianokuna? Ancianokuna Tayta Dios qatikuqkuna, chiqap qarikuna, chiqap warmikuna, Tayta Dios kuyaqkuna, chuya vidapi kawsaqkuna, hinaspapas chuya espíritu vidanpi kaqkuna. Paymi ancianokuna, ñañaykuna. Mana machuchakunachu, mana, sino sabiduría yachayniyuq, yachayniyuq. Hinaspapas allin mañakuq qhari, ali anciano, Tayta Diospa iñiyniyuq. Gloria a Dios, Tayta Dios qatikuqkuna. Ancianakunapas kanmi kay ukupi. Santo Espirituwan huntasqa yachan paykuna imayna Tayta Dios sanuyachisqanta. Yachan, aleluya, imayna Tayta Dios obrasqanta. Yachan Cristunchik mana cambiasqantachu. Cristunchikqa manam cambiakunchu. Aleluya, hinallam Cristunchik, hinalla sanuyachichkan, hinalla milagrota ruwachkan. Aleluya. Chaymi qamkuna ukupi pipas unqusqa kaptinqa. Kaypi pitaq unquchkan? Huk ancianitakuna, pero yaqa llapan, haykataq sano kachkankichik? Tayta Diospa munayninpi, Tayta Diosta alabay. Chay sanidadpi purisqaykipi, Tayta Dios sanoyachisurunki. Gloria al nombre del Señor. Pero kaypi rimachkan unquqkunamanta. Aleluya. Chiqapchu kan unqunchikchu icha manachu? Ari unqunchikmi. Atakawanchik Satanás, utaq descuido vidanchikman hamurun, hinaptinmi unqunchik. Pero Tayta Diostam agradecikunchik, kikin Diosninchikmi sanoyachiwanchik. Chaymi nin, aleluya, qamkunaqa hayakuychik ancianokunata, hayaychik. Chaynapi Señorpa sutinpi, pi Señorpa, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Chay unquqta aceitewan untaykuspa Diosta mañakamunanpaq. Amén. Aleluya. Señorninchik Jesucristopi. Paypa sutinpi aceitewan talliykun. Gloria a Dios. Señorninchik Jesucristopa sutinpi pay sanuyachin. Cristunchik sanuyachin. Haykam iñinkichik. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi, gloria al Señor. Pikunataq chay ancianokuna iñiq sapakuna, iñiyniyuq. Chaymi nin, paykuna mañakuptinmi chay unquqkunata Tayta Dios sanuyachinqa. Tayta Dios uyarinmi ancianokunata. Ancianokunam diaconokuna, directivokuna, capitanakuna, capitankuna, Tayta Dios uqariykunña kay obra yanapananpaq. Paykunaman asuykunayki. Pero riqsinaykim sichu chay directivo, chay, chay diácono, allin kawsaq kanchu Santo Espíritu vidanpi imaynata. Gloria a Dios. Paykuna mañakuptinsi, Cristunchik sanoyachi, sanoyachiwasun. Amén. Gloria al Señor. Ima hatunmi mañakuy ñañaykuna. Sichu qam huchaparukunki, chay huchaykitapas pampachanqa nin. Hucha, huchamanchu wichirun, chay ancianokuna mañakusqanraykum sanoyachinqa. Tayta Dios. Tayta Dios ancianokunata kuyanmi. Ancianokunata, aleluya, uyarinmi. Amén. Pikunam ancianokuna? Tayta Diosman qhapaqchakuqkuna. Tayta consagracionwan yaykuqkunaya, ancianokuna. Tayta Diospaq kawsanku, paykunaqa obrata ruwanku, predicanku. Manaraq pastorpaschu, pero ruwachkanku, predicachkanku, purichkanku. Aleluya, testimonionta quchkanku. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Dios. Cheqappunim ancianokuna, gloria al Señor, mañakuptin kan milagrokuna. Amén. Milagrokuna kapunqam. Chaymi qam mañakunayki. Amén. Nichu pastorkunallam mañakunqa hinaptin sanoyachinqa. Qampas anciano kanki. Haykataq kaypi anciano kachkan? Hermanonchik Nilton, ancianoña paypas. Hermanonchik Rubén, anciano. Gloria al pi huk anciano kachkan. Hermanonchik Daniel Silvestre, anciano. Yachanña Tayta Dios sanoyachikusqanta. Yachankichikchu qamkuna icha manachu? Yachankichikchu hatun Dios kasqanta? Ancianakunari kaypi haykataq kachkanku? Ancianakuna. Ancianakuna kachkan. Lili Curi kachkan anciana. Pay mañakuptinpas unquqkuna sanoyanqa. Amén. Raquel, huk anciana. Pay mañakunqa Tayta Dios sanoyachinqa. Huk ancianari, ay, maki uqarichik ancianakuna. Ñañanchik Claudia, huk anciana. Qampa mañakuptiyki sanoyan unquqkuna. Guillermina, anciana. Manam kay vijacha kaptiykichik, sino anciana, madurez, yachanki Tayta Dios hatun kasqanta. Qam mañakunki, saqra wikchusqa kanqa, unquqkuna pasanqa, unquykuna pasanqa. Gloria a Dios, aleluya. Jovenkunapas kan ancianakuna. Hermananchik Nancy Norma, anciana. Hermananchik, amén, aleluya. Hermananchik Anita, Cecilia, ancianakuna. Paykunapas anciana. Iñinkichikchu qam mañakuptiykichik unquqkuna sanoyananta. Amén. Paykuna kachkan chuya espirituwan. Paykuna yachanña imayna saqra mana allin kasqanta. Paykuna fuerzawan kachkan. Imaynam karqa fuerzawan kay Santiago discipulunkuna. Qawaykusunchik Diosninchikpa qillqanta Hechos libropi. Chaypi kachkan ancianokuna. Amén. Pikunam ancianokuna? Tayta Dios qatikuqkuna, oh? Tayta Diospi iñiqkuna. Hechos 4. Aleluya. Qawaychik kayta. Tayta Diosqa munanmi qam anciano kanaykita. Ñuqanchikmi maskananchik chayta. Ñuqanchikmi ñañaykuna munananchik. Ima bendicionmi anciano kay, anciana kay. Anciana yachayniyuq, Tayta Diospa ungisqan, Santo Espíritu vidanchikpi. Qam yachanki, anciano kankichu anciano? Amén. Haykataq anciano kankichik? Gloria a Dios, yachayniyuqña, su espirituyuq. Qam mañakuptiyki unquqkuna sanuyachin, Cristunchik sanuyachin. Haykataq mañakurankichik unquqkunapaq Cristunchik sanuyachirqa? Aleluya, chaynaya kana. Gloria al Señor, aleluya. Kaypim nin, aleluya. Kaypim Pedro, Juanwan, aleluya, predicador karqaku. Paykunam, gloria al Señor, palabrata aparqaku. Tukuy lawman. Amén. Pero kaypi willakamun sacerdotekuna mana munarqachu kay palabra predicasqa kananta. Presuman apananpaq paykunata. Pero kaypi nin apóstol, kaypi nin paykuna, Pedro principalmente, Juanwan, iskaynin. Amén. Ichaqa, Hechos 4:19. Ichaqa Pedrowan Juanmi nirqaku, kikiykichikpuni tantiaspa niwayku, Diospaq allinchu kanman payta mana kasukuspa qamkunataña kasukuyniyku. Imanasqataq Pedrowan Juan chayta nirqaku ñañaykuna turaykuna? Kay sacerdotekuna, kay gloria al Señor, aleluya, kay leypi iñiqkuna nirqaku, mana munanikuchu qamkuna Cristomanta rimanaykichikta. Ñuqa llapankum ñuqayku kaniku, aleluya, Abrahampa wawan, leyniyuqmi kaniku. Hinaspapas ñuqaykuqa día de reposo chaytam ñuqayku guardaniku. Mana munanikuchu. Chayqa qamkunapa ruwasqaykichikqa manam allinchu Tayta Diospa qayllanpi nisparaq. Tayta Diostaraq rimarqaku. Mana munarqakuchu Pedrowan Juan, aleluya, kay palabra willakunanta. Paykuna rimapayaptinmi achka achka runakuna saqirqa religionninta, chay paganismo religionninta. Paykuna piñakurqaku. Yaw hatichkan Pedroman, richkanku Juanman. Paykunaqa imanasqataq runakuna paykunaman richkanku, kay religionninchikta traicionachkan, traicionachkan religionninchikta nispanku. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Amén. Gloria al Señor. Chay gobernantekuna, Jerusalenpi ancianokuna, escribaskuna, Anás, Caifás, achka achka runakuna. Amén. Pedrotawan Juan wañuchinanpaq, presuchananpaq. Chiqnikuspanku. Paykuna amenazaspanku purirqaku. Lliw aylluntin, sumo sacerdotekuna. Amén. Porque chaypi imataq pasarurqa. Aleluya. Imam pasarurqa? Pedrowan Juan karqa hatun atiyniyuq. Amén. Ancianokuna. Unquqkunata sanoyachispa, pero hatun milagro karurqa. Imam chay milagro karurqa? Huk mana puriq suchu runa. Aleluya. Limosna mañakuq runa, mana imapaqpas sirviq runa. Chaypi kachkarqa llaki llaki runa, llakipaq runa. Chaypi paykuna pasaykurqa ladunman. Hinaptinsi, aleluya, qullqita mañakuptin nirqaku paykuna, manam kanchu qullqiyku, manam kanchu, pero aswanmi kachkan ñuqaykupi, kay ñuqaykupi kasqanta qusqaykiku. Imataq karqa? Iñi, principalmente. Paykuna, manam paykunaqa sanoyachiqchu pitapas, Criston sanoyachin. Ñuqanchikpa manam pitapas sanoyachiyta atichwanchu. Criston sanoyachin. Pero imataq karqa Pedropi, Juanpi? Karqa iñi. Chaymi ñuqanchikpa, ñuqanchikpi kanan iñi. Yachananchik Cristonchik, aleluya, mañakuptinchik pay sanoyachisqanta. Runakunata, unquqkunata, saqratapas wischun. Aleluya, Cristonchik iñisqanchik rayku. Chaymi nirqa Pedro y Juan, manam kanchu quri qullqi, pero kachkanmi ñuqaykupa. Jesucristopa sutinpi. Nirqa, Jesucristopa sutinpi. Jesucristopa sutinpi. Sayari hinaspayki puriri nirqa. Sayari hinaspayki puriri. Jesucristopa sutinpi ñuqanchik puririnanchik. Jesucristopa sutinpi ñuqanchik hinalla siguinanchik. Hamuy saykuy, hamuy prueba. Ama kasuychu chay pruebata, ama kasuychu chay saykuyta. Hinalla ñawpaqman. Ama ham pantaychu, ama kasuychu mana allinta. Sapa punchawmi tentawanchik saqra mana allin chayllapi quedarunanchikpaq. Tentawanchik amaña ñawpaqman purinanchikpaq, amaña mañakunanchikpaq unquqkunapaq. Hinalla ñuqanchikqa mañakunanchik, Tayta Diosninchikpa discipulunmi kanchik. Cristo chaskisqanchikrayku, payta hatikusqanchikrayku, chuya vidapi kawsasqanchikrayku, Santo Espíritu vidanchikman hamusqanrayku, ñuqanchik kanchik sacerdote. Entonces mana ñuqanchikqa tiyakuylla tiyakuchwanchu. Aleluya. Con los brazos cruzados ninman en quechuapi. Humberto iman con los brazos cruzados. Makiykita imaninmi chay? Bueno, yachankichik qamkuna. Makita kaynaykuspaykichik manam chaynaña kanmanñachu. Manaña, manaña. Mana puniña. Ñuqanchikqa Cristonchikwanmi kachkanchik. Siguinanchik Cristonchikpa ejemplonta hinaspa discipulonkunapa ejemplonta. Aleluya, mana mawlachu paykuna karqa, hatikachasqa karqa, amenazasqa karqa, pero paykunaqa hinalla aswancha imaynaraq kusikurqaku chay hatun milagrota rikuykuspa. Pi mana kusikunmanchu ñañaykuna, turaykuna? Pi mana kusikunmanchu hamañaykukunki unquqpaq, unquq sanoyan. Hatun kusikuymi chay iñiyninchik wiñan masta. Amén. Kay pandemia ukupi hayka almakuna sanoyarqa. Mañakusqanchikwan achka achka. Telefonontakama, aleluya, o presencialmente sanoyachiy papallay, sanoyaykachin. Iñisqanchikrayku. Iñinanchikmi ñañaykuna. Iñikuy, ruway, obrata ruway, ama tiyakuychu hinalla, ama kawsaychu qamllapaq, qamllapaq, llamkakunki, llamkakunki, qamllapaq mikukuspayki purinki. Amaki chayna kaychu, arí llamkakuy, imatapas ruwakuy, pero kachun tiempo qam visitanaykipaq, almakuna predicanaykipaq, unquqkunaman rispayki mañakunaykipaq. Manam sapallanchikchu purichkanchik, Cristonchikmi ñuqanchikwan purichkan. Paymi sanuyachinqa unquqkunata mañakusqaykirayku, iñisqaykirayku. Aleluya. Chaymi Pedrowan Juan chay karqa hatun hatun milagro. Chaymi ima qamkuna purichkankichik, pitaq chay autoridadta qusurankichik kayta rimanaykichikpaq. Chay tapuptinpas paykuna nirqa, Jesucristo de Nazaret, chay qamkuna chakatasqaykichik, paymi ñuqaykuwan kachkan. Testimoniota paykuna kachupakurqaku, piñakurqaku, amén. Aleluya, qamkunam chay autor de la vida, pay unanchasqan hatun Diosta sipirqankichik. Paypa sutinpim kay runa hatarichkan, purichkan. Aleluya, hatun milagro pasarukun, aleluya. Amén. Entonces chaypi paykunata nirqa, qamkunaqa aswan huchaykichikmanta aswan qamkuna wanakuychik nirqa. Piñarikurqaku. Gloria a Jesús, aleluya. Chaymantam amenazarqaku hinaspam nirqa, amañam qamkuna predicankichikñachu. Amañam rimankichikñachu kay runapa sutinpi. Saqraqa chiqninmi, chiqninmi ñañaykuna Jesucristonchikta. Satanás chiqnin Diosta. Imaynasqam chiqnin, aleluya, wikitachikamu, wikutichakamurqa hanaq pachamanta. Wikchuchikamurqa. Amén. Porque payllam merecen gloria, alabanza, Dios llanchik. Satanás munan payta runakuna alabananta. Pero imaraykum ñuqanchik alabasun saqra mana allinta. Engañawasqanchikrayku, unquchiwasqanchikrayku, llakichiwasqanchikrayku, imaraykum ñuqanchik alabasun saqrata. Mana allinkuna ruwasqanrayku, layqaman apawasqanchikrayku, imaraykum alabachwan. Mana merecinchu alabanzata. Chayqa huchallamanmi apakun. Chayqa mana allinllatam ruwan. Cristonchikmi salvawanchik. Cristonchikmi, aleluya, allin obrakunata vidanchikpaq ruwan. Cristonchikmi allin puriyman apawanchik, allin kawsayman, hinaspapas apawanchik hanaq pachaman, wiña wiña kawsayman. Chaykunata yachakurqa discipulukuna, ñuqanchikpa yachananchik chayta, hinaspanchik ñuqanchik kawsakunanchik firme. Quechuapi imataq firme? Allinta takyaspa. Santo, allintan takyanayki. Takyasun allinta. Cristopi takyasun. Aleluya. Amén. Paykuna karqa allin takyaq, firme karqaku, firme. Ima ka autoridad escriba, ima kay, aleluya. Amén. Kay runakuna ñuqata manchachiwanqa, kay Anás, Caifás. Amén. Kay runakuna mana ñuqaqa. Amén. Manchakusaqku, mana, mana, imata willaykuwayku, ima, imata ruwankichik. Imaynaraq rimapayarqa. Ima potestadwan pim kamachisunkichik. Imata ruwankichik qamkuna. Aleluya. Amén. Payñataq nirqa, imata qamkuna tapupayawankiku? Imaynam qamkuna tapupayawachkankiku? Ñuqayku nisqaykiku, pi, pirayku ñuqayku kay obra ruwasqayku. Jesucristopam kay obra. Ñuqayku kaniku instrumento. Paypa instrumentollanmi ñuqayku kaniku. Chaymi ñuqanchikpa paypa instrumentollan kan. Chaymi qamkuna yachanaykichik. Kay suchu runa sanuyachisqa manam ñuqaykuraykuchu. Cristom sanuyarachin. Paymi sayarirachin. Paymi kay urata ruwaran. Aleluya. Chay paykuna karqa valiente, valiente. Hinaspapas nirqa, yachanaykichikmi qamkuna, religioso runakuna, kay Anás, Caifás, Juan, sumo sacerdotekuna, uyariychik. Manam kanchu nirqa kay pachapi. Verso, gloria al Señor. Amén. Verso, verso. Amén. Verso 12, capítulo 4. Chaypi nirqa, yachanaykichikmi qamkuna, manam kanchu huk, huk suti kay pachapi, ni hanaq pachapi, ñuqanchik salvo kananchikpaq. Manam kanchu. Ñuqanchikqa salvakusun Jesucristopa sutillanpim. Jesucristopa sutillanpim. Amén. Aleluya. Paykuna son admirakuyta qallaykurqa. Pero imaynataq kaykuna vencewanchik? Paykunapa autoridadnin karqa más Anás, Caifás, escribas chay runakunapa más autoridad. Uyariychik, cheqapuni Santo Espíritu vidanchikpi kaptin kanqam autoridad. Iglesiam autoridad kay mundopi. Pim iglesia, huchanmanta wanakuqkuna. Pim iglesia, kasukuqkuna. Paypa voluntadninpi puriqkuna. Manam iglesia kay hamun kay wasiman tiyaykukun, pasakun, amén, mana hinaspa mana kasukunchu. Chaykunaqa manam iglesia. Kasukuqkunam iglesia. Kuyaqninkunam iglesia. Hucha saqiqkunam iglesia. Sichu qam chayna kanki, cheqapuni Tayta Dios husunki, imata husunki? Autoridad. Saqraqa mana masyayta atisunkichu, ni ima runapas saqrapa wawanpas. Paykunata mana atirqachu. Juan y Pedro. Mana, aleluya, atirqachu. Hinaptin paykuna hinas paykunas, aleluya. Yacharqaku kay Pedrowan Juan mana leyllataqpa yachasqanta. Paykunaqa pobrekuna hina, mana karqachu apukunachu, pobrekunalla. Imayna maymantam kaykuna yachan? Imaynataq kaykuna? Imanasunmi kay runakuna? Preocupación hamurqa ñañaykuna. Atinchikchu, kasuwanchikchu. Ña aparunchik carcelman, chaymantapas lluqsirunku. Imanasunmi kaykuna? Huk plagam kaykuna. Problema karqa. Satanaspas ñuqanchik kanchik problema. Pero vencisqañam saqra. Cristonchik vencerun, cruzpim vencerun. Chaymi ñuqanchik kusikunanchik. Kusikunanchik. Imaynam paykuna karqa takyarqaku, firme, chayna purirqaku, chayna ñuqanchikpa purinanchik. Imataq faltawachkanchik ñuqanchikta? Anciano kay, anciana kay, runakuna yanapananchikpaq, unquqkuna sanuyachinanchikpaq, hinaspa hamuchun yachay yachay vidanchikman. Problemakuna kachkan aylluykipi, llaqta masiykipi, problema imatataq ruwasaq, maymantaq risaq, runakuna maskan pastorkunata. Atinichu maymantaq pitaq yachachiwanqa, wak hermano kachkan kuri rimaykamuy, rirus wasiyki hamurunqa, kaymi, kaymi problema, kaynata ruway, waknata ruway. Gracias, abogadoqa engañaruwanmi. Psicólogo chaykunapas yanqam purini, qam niwasqaykim allin. Tayta Diosmantam hamun kay rimapayawasqayki. Aleluya. Tayta Dios haminchasunki. Gracias, gracias nisunki. Pim chayta ruwachkan Diosninchik. Kuyasqanchikrayku. Kuyasqanchikrayku. Qatikusqanchikrayku. Saqrata wichusqanchikrayku. Aleluya. Chaypa Diosninchikpa voluntadninmi chay. Imam voluntadnin? Paypa makinpi anciano, anciana kay. Unquqkuna vidaykiman hamunanpaq. Aleluya. Sichu qam unquchkanki, rinayki ancianokunaman. Aleluya. Pastorkunaman, siervokunaman, siervakunaman rinayki. Pasawachkan kay, yachaykachiy. Amén. Qam rinki, pero chaymanta huk tiempo qampas kanki ya. Siervo de Dios, sierva de Dios, yanapanaykipaq. Mana chaynalla quedaruwaqchu. Mana chaynalla quedaruwaqchu. Amén. Aleluya. Chaymi paykuna nirqa, imata ruwasun kay runakunawan? Chiqapunin kaykunaqa. Aleluya. Jerusalenmanta riqsinchikmi. Chiqanmi kay milagrokuna ruwasqan nigayta atichwanchu. Imanasunmi kaykuna? Aleluya. Entonces, imanaytapas atinchikchu. Sichu wañurachisun, llaqtachiki defiendinqa, ñuqanchikta wañuchiwasun llaqta. Ma imata ruwayta atinchikchu. Carcelman aparusun, imaynas lluqsichinqa Dios nin, ninchus. Nispanku pay, imanasun. Amén. Aleluya. Hinaspanchik mejor ya amenazarusun. Hinaspa rimapayaykusun paykunata. Amaña Cristomanta rimananpaq nispa. Engañayta munarqa, sumaqllataña rimapayayta munarqa. Niykusunchik allinña kawsakunanpaq, manañam carcelmanpas apasunchu, pero amañayá rimachunchu Jesucristomanta nispan. Amén. Niykurqaku Pedro, Juan, hamuychik, hamuychik. Amén. Ay, ari librem kankichik, pero ama ya rimaychikñachu Cristomanta. Ama rimaychikchu. Pero chay paykuna nirqa, Pedro Juan, kikiykichik punia tanteaychik allinta. Pitataq ñuqayku kasunayku? Runatachu icha Tayta Diostachu? Ñuqaykutaqa, aleluya, kamachiwanku Diosmi, Jesucristo. Mana qamkunata kasuykichikmanchu. Cristoyta, Diosniyta kasusaq. Chaymi ñuqanchik Tayta Diospa iglesian kasukunan Diosta. Manam runapa nisqantachu kasukuna. Runakuna nisunki, ama riyñachu temploman. Ama ayunayñachu unqurunki, ama vigilaychu. Kunan kachkan vigilianchik, amén. Gloria a Dios, aleluya. Imapaqmi ayunanchik, vigilanchik? Imapaqmi? Tayta Dios atiywan huntawananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Paymanta rimananchikpaq, runakuna yanapananchikpaq, unquqkuna sanuyachinanchikpaq. Gloria kachun Diosninchikman. Alabay Tayta Diosta, alabay ñañallay, turallay. Aleluya, chay paykuna nirqa. Mana, mana. Qamkunataqa kasuykichikmanchu mana. Tayta Diosniytam kasunay. Qamkunapas allintaya tanteaychik. Umayuqchu kankichik icha manachu nisparaq yaqa nirqa. Tantaychik qamkuna. Ñuqapa ninkichikchu qamkunaqa Diosmi piñakun, Dios Diosmanta rimankichik, tanteaychik ya. Pitataq qamkuna kasunkichik? Manachu Diosta? Ñuqaykuri pitataq kasusaqku? Pitam kasunayku? Runatachu Diostachu? Upallarpachirqaku chaypi. Amén. Gloria al Señor. Amén. Aleluya. Haykam kusikunkichik. Gloria al Señor. Ma ñuqaykuqa upallalla kaymankuchu nirqa. Ñuqanchikpa mana upallalla kachwanchu. Yachanchik ñuqanchik maymanta Tayta Dios uqariwasqanchikta. Imayna vidanchikman hamusqanta. Paykuna chay mana atirqakuchik ima ruwayta hinaspam pasaylla pasaychik nispa pasakurqaku. Amén. Pero paykunaqa chaypis maqasqakuraq. Amén. Chaypis, gloria al Señor, aleluya. Maqasqakuraq hinaspa, aleluya. Pero paykunaqa kusisqa pasakusqaku. Tayta Diosta glorificaspa pasakusqaku. Kusisqallaña. Aleluya. Imawanmi paykuna kusikurqaku? Hatun milagrota rikusqanrayku. Imaynam, gloria al Señor, aleluya. Amén. Chay runa imamanmi yaykuramun. Rubén qhaway chay millay runa yaykumusqan. Gloria a Jesús. Aleluya. Payman kachun gloria, alabanza. Jurri Nilton. Alabaychik Diosninchikta, alabaychik. Alabaychik. Tayta Diosman kachun gloria. Amén. Imawantaq paykuna masta kusisqa karqaku? Chay cojo saltas sanoyasqanmanta. Amén. Chaypi paykuna sasachakuypi karqaku. Chay milagrota rikuykuspanku aswan llaqtaman pasarqa. Hinaspa nirqaku ama manchakunanchikchu. Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Manam pipas venciwasunchu. Ñawpaqman risun. Ñawpaqman risun. Gloria al Señor, aleluya. Señor Taytallay, qammi kanki Dios. Qamllam kanki. Gloria al Señor. Ñuqanchik rikuykunchik hatun obrata Tayta Dios ruwasqanta vidanchikpi. Yupaychanchikchu Tayta Diosta icha manachu. Haykatam Tayta Dios mañakurqanchik, Tayta Dios huykuwanchik. Tayta Dios kasuwanchik. Tayta Dios uyariwanchik. Imaynataq mana yupaychasunchu Tayta Diosta? Imaynataq ñuqanchik mana ñawpaqman risunchu? Imaynataq hinallapi quedaruchwan? Mana ñañaykuna turaykuna, fuerzata hapisun, ñawpaqman risun, hinalla predicasun, unquqkuna sanuyasqa kachun. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Amén. Hebreos capítulo 13. Señorninchik Jesucristoqa cambiarunchu manachu? Man cambianchu. Maypitaq kachkan chay mana Cristonchik cambiasqan? Chaymi ham ham aleluya ñañallay, turillay. Amén. Umaykiman churanayki. Ama niychu, manañam kanchu Cristo, paymi ruwarqa milagrota, kunanqa manañam kanchu milagro. Ama niychu chayta. Cristonchik kikinmi nirqa, ñuqa ruwasqaykunamantapas mastaraqmi hamuruwanki. Imarayku hamunqam Santo Espíritu vidaykiman. Si pay chayaramunqa, milagrokunam pasakunqa vidaykipi, manam pay cambianchu. Hebreos 13:8. Ima ninmi? Jesucristo, Jesucristoqa qaynapas, qaynapas, kunanpas, wiña wiñaypaq hina kaqllam. Jesucristonchik hina kaqllam. Imata imanasqataq Jesucristo hina kaqlla kaptin ñuqanchik wañu wañu purichkanchik? Kikinchikmi culpayuq kanchik. Mana allinta hatikunchikchu Cristonchikta. Allintam hatikunanchik ñañaykuna turaykuna. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Ñuqanchikqa manam aleluya munasqanchikman hina kawsachwanchu, sino Bibliapi nisqanman hina kasukuspa, saqrata wischuspa, huchanchikmanta wanakuspa, chuya kawsayman purispa. Gloria kachun Diosninchikman. Payman kachun gloria, alabanza. Ima allinmi ñañallay. Amén. Chaymi, aleluya, kay Hebreos libropi nin. Qamkunapa, verso 5, 13, verso 5. Imaynam qamkunapa vidaykichik? Qullqi munayllachu. Vidaykichikqa kachun ama qullqi munaylla purikuq. Runakuna qullqi munayllapi purin, qullqillata maskan, qullqillata, qullqillata. Pero cristianokuna manam chayna kanmanchu. Qamkunaqa hawkalla kaychik nin. Wasichaykichu kachkan? Mikunaykipaq kachkanchu? Pachakunaykipaq kachkanchu? Imaykipas kachkantaq? Imanasqataq qam chayna purinki? Chaywan qam hawka purikuy, hawka kakuy. Paymi nin, manam qamta hatisqaykichu. Manam qamta no te dejaré. Manam saqisqaykichu. Manam saqisqaykichu qamtaqa. Haykam iñinkichik? Manam saqiwasunchu Diosninchik. Necesitanchik iñiyta, ñañaykuna. Iñiyta necesitanchik. Allin kawsanapaq, obran ruwanapaq. Sichu ñuqanchik kachwan, amén, mana iñiyniyuq. Uyarichik. Manaraq kay obraman ñuqa chayamuchkaptiy, ñuqa karqani huk conciliokunapi. Jovenchalla. Chaymanta ñuqa chay conciliokunapi karqa llamkayni, trabajoy. Amén. Ministerio de Educación. Chaypi ñuqa llamkarqani. Iskay llamkayniyuq karqani. Pero kay hamuruni kay Movimiento Misionero Mundial. Chayaramuni. Aleluya. Iñiyni hamurun más. Ñuqa nini, mam trabajayta munanichu. Tayta Diosmi uywawanqa. Paymi ñuqata mikuchiwanqa. Paypa makinpim churakusaq. Uyarichkankichu? Chayta ñuqa nirqani. Hinaspa renunciarqani trabajoyta. Iñiyniy karqa chiqapuni palabran nisqanta. Aleluya, man payqa cambianchu, hina kaqlla, hatun atiyniyuq. Ale, manam saqisqaykichu ninmiki. Taytay, ñuqa iñikuni, dejarparqani trabajokunata. Tayta Dios chay iñisqayta kusirukun, el honra, ¿no? Honra la fe. Entonces, kunankama mana imapas faltawanchu, aswanmi saminchaykuwarqa Tayta Dios. Alli allin suta. Alli allin suta. Iñisqayrayku, chaymi qam iñinayki. Iñiy. Ama mas kaychu kay palabra nisqan hina. Runakuna qullqillata, qullqillata munanku. Mana yuyankuchu Tayta Dios nisqanta. Ima ninam Tayta Dios? Manam saqisqaykichu. Qanwanmi kasaq. Allinyá llamkakuy, allinmi. Pero ama chayllapi piensaychu. Wakinkuna llamkanku tuta tutamanta llamkanku, ni allintapas puñunkuchu. Temploman chayaykamun puñuq. Miskita puñurunku, runkaytaraq qallaykunku. Poder en Jesús. Chaypaqchu hamuna Tayta Diospa wasinman. Tayta Diospa wasinman hamunchik, payta alabaq, payta yupaychaq. Gloria kachun. Amén. Chaymi salmistapas nirqa, arí, Tayta Diosmi yanapaqniyqa, mana manchakusaqchu imatapas. Mana manchakusaqchu. Chiqap cristianokuna mana manchakunchu. Mana manchakunchu. Uyarichkankichikchu. Manam ninchu. Mateo 6 nisqanpinapas runakunas nin, imatataq mikusaq? Imatataq tomasaq? Imatataq pachakusaq? Kanchu, kanchu, kanchu. Kachkan qullqin. Kachkanchu icha manachu qullqiyki? Kachkanchu icha manachu? Imanasqataq ninki? Kanchu, mam alcanzanchu, kanchu. Ama niychu chaynata. Qam tapusunki, qullqisapam qam kanki. Manam kanchu. Ah, pero watasqa kach qullqiyki, aw? Sumaqta watarunki, chay ukuman pakarunki, aw? Pamparunkiraq allpata kaynaruspay kay. Señaltaraq churaykunki maypi qullqiyki kasqanta, aw? Gloria a Dios. Hinaspa nichkanki, kanchu, kanchu, kanchu. Yanqataq chaywan, ha? Chayna kaspayki manam nunca hamunqachu Chuya Espíritu. Diezmoykitapas quyta munankichu. Obra, obrata yanapayta mana munankichu. Qam mana yanapasqaykimrayku mana rantiyta atinchikchu huk lawta. Qampa culpaykim chayna purichkanchik. Gloria a Dios. Alabay Tayta Diosta, alabay. Kay Hebreos willakamun claro y clarota. Qamqa chaynam purinkichik. Qunqankichik ñuqa nisqayta. Ñuqam yanapasqayki. Ñuqam qanwan kachkani. Hawkalla kay. Amén. Pero nin, manam kanchu. Imaynataq kanqa? Gastarukusaq. Quykuptiyqa, imaynataq quedasaq? Ya, qam kanki impío, impía, chayna ruwaspaqa, chayna piensaspaqa. Pero iñiykunaqa nin, Tayta Diosmi quwanqa. Tayta Diosmi, paymi nin, quway, ñuqam qusqayki. Tayta Dios riman, rimasqan, chiqapchu icha manachu? Chiqanmi rimasqan, kasukunapaqmi, iñinapaqmi. Haykam alabankichik? Alabay, alabay. Aleluya. Ama qunqankichu. Jesucristonchikqa hinalla. Amén. Qaynapas, kunanpas, wiña wiñaypaqpas. Atiyniyuq, yanapakuyniyuq, llakipayakuyniyuq. Atiytam quykuwanchik. Sichu manaraq qam chaskinkichu, qam yachachkanki imanasqayá mana chaskinkichu. Imanasqayá quejakusqaykirayku, llullakusqaykirayku. Aleluya. Manam niyta munaykichu suwa kasqaykirayku, mana, mana. Suwakunki pitat Cristonchikta suwakunki, Diosninchikta, diezmunta mana qunkichu. Mana qampachu chay suwakuchkanki. Suwakuchkanki. Ima ninmi palabra? Suwakunaqa manam yaykunqachu hanaq pachaman. Wakinkunam nin, mana ñuqaqa juntachkani, juntachkani. Imapaq? Chay terrenutam rantisaq. Kaynasaqmi, kay tim diezmowan ñuqam yachani imata ruwasaq. Pay maypitaq nikun chaynata? Capaz wañurunki terrenuni chayamunqachu. Amén. Wasiyta ruwasaq o kaynasaq, imata piensanki? Pero tiemponpim quna. Sapa punchaw o killanpi, semananpim quna diezmuta. Manam kimsa watamantachu. Aleluya. Ni tawa watamantachu, mana. Pandemiapi ari, ari pandemiapim trabajarqani, pero pukuchallam karqa, chaymi mana juranichu. Gloria a Dios. Pero kapusuranki. Tayta Dios qusurqanki. Sichu Tayta Dios qusurqanki pukuchallatapas, paypam karqa, qampaq. Si achkata qusurqanki, paymantam hamurqa. Llumpayta qusunki, paymantam hamun. Alabay, ama puñuq tukuychu. Alabay Tayta Diosta. Aleluya, alabay, alabay. Gloria al Señor. Entonces, ñañaykuna, gloria al Señor, ñuqanchikmi Diosninchikpa nisqanta kasukunanchik. Iñinanchik, hinaspa procurananchik Tayta Diospa makinpi nisqanman hina kawsakuyta. Aleluya, wiñayña ya, anciana kay, mañakuy qampas, unquqkuna achkallaña suyachkasunki, qamkunatapas. Amén. Sichu manaraq kankichu miembro de la iglesia, taytay miembro kayta munani. Taytay yanapaway, entiendisaq qillqaykita, mañakuy, wiñay, wiñay. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosman kachun. Payqa hinallam, aleluya, uyariwachkanchik, sanuyachiwachkanchik, yanapawachkanchik. Sichu mana iñiyniyki kan, mañakunayki Diosninchikta. Gloria a Dios. Amén. Sayariykuy. Sayariykuy ñañallay, turallay. Gloria a Jesús. Taytayni. Gloria kachun Diosninchikman. Qam quizás mana iñinkichu Cristo hinalla kasqanta, qaynapas kunanpas wiña wiñaypaq. Mana kanchu iñiyniyki. Aleluya, hinaspayki quejalla kachkanki quejakuspalla. Unquchkankichu, mana imatapas ruwankichu. Tayta Diosta niy pampachaway papallay. Hinaspayki quway iñiyta. Altarman hamuspayki mañakuy. Necesitani iñiyta. Arí llullakurqani, manan kanchu, manan kanchu nispa qamñataq saminchawarqanki llumpa llumpayta. Taytallay hatunmi kanki. Aleluya, imaynataq mana ñuqa, aleluya, obraykipaq qusaqchu. Imaynataq mana ñuqa testimoniota qusaqchu. Imaynataq ñuqaqa nisaq wakcham kani, manam kanchu, manam kanchu nispa. Qamqa taytay samincharuwanki allinllataña. Taytay saminchaway espiritualmente. Juntaway chuya espirituykiwan. Urrikima arriba vayase. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Oh Jesús. Oh Jesús. Taytallay, Diosllay. Aleluya, aleluya. Yachachiway mastaraq, taytay. Aleluya, ririsaqmi. Ancianukuna, ancianakuna kachkanmi. Ñuqapas taytay usay vidayta. Quway chuya espirituykita. Yanapaway taytallay. Necesitayki Diosllay. Aleluya. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Oh Jesús. Aleluya, salvay. Salvay taytay, salvay. Kay anciana taytay. Y requema arriba babayase. Y kama arriba y kila babayase. Salvay almanta taytay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Salvay, salvay. Uyariy mañakusqanta. Uyariy y requema arriba babayase. Salvay, salvay. Salvaway taytayni, salvaway. Yanapaway Diosllay, yanapaway. Aleluya. Y requela vayase. Yanapaway. Fuerzata quway taytay. Fuerzata quway taytallay. Aleluya. Yanapaway, mañakuy, mañakuy. Mana iñiyniyuqmi kani, qullqilla munaq warmi, qullqilla munaq qhari. Taytay, imaynataq kayna purisaq. Aleluya, yanapaway Diosllay. Yanapaway taytay. Aleluya, aleluya. Gracias taytay. Y salvaway, mañakuy, mañakuy. Salvaway nispayki niy, salvaway. Aleluya, aleluya. Aleluya, taytay. Aleluya, gracias Señor. Aleluya. Hinalla adoray Tayta Diosta. Adoray Diosninchikta. Niykusunchik kuyapayariykullaway Diosnillay, llakipayaykuway Diosllay, y requeme rebebebe, urrikiya se taytay maulam kani, cambiay vidayta, cambiay, quway valentiata taytay, hal ñuqa hatarinaypaq, ñuqa qanmanta rimanaypaq, taytay manchakuchkani, palabraykim nin ama manchakuychu pitapas, qanmi ñuqawan kachkanki. Kuyapaya rikullaway Dios nillay. Sinchi kuyapayakuynikiman hina tukuy mana kasukuynikunatapas pichaykapullaway. Aswan aswan mayllaykuway taytallay. Mana allin rurallasqaykunamanta llapa millayana huchaykunatapas limpiaykapullaway. Huchallaytam riqsikuni rurallay. Huchallayqa ñawpaqllaypi punim kachkan. Qamllamanmi huchallikurulanipas pampachaykullaway. Huchallapim nacirqani Señorllay. Tukuy huchallikutamya mamallaypas ñuqallayta wiksaykuykullawarqa chuyayaykachiway. Hisopowan limpiaykuway Dios nillay. Hinaptinqa limpio limpiollañam kasaq. Ritimanta astawanmi yuraqyasaq. Yuraqyaykachiway. Uyaykita pakaykullay taytallay. Tukuy niraq hucha rurallasqaymanta limpio sunqutaña ruraykapullaway. Musuyaykachiway. Sumaq hayllaykimantaqa Señorllay. Ama maynatapas wischuykullawaychu. Espirituykita ama qichuwaychu. Kusikachillaway. Sumaq hayllaykimantaqa Señorllay. Ama maynatapas wischuykullawaychu. Espirituykita ama qichuwaychu. Kusikachillaway. Ari taytayni, ama qichuwaychu espirituykita. Kusikachillaway taytallay. Chuyayaykachillaway papallay. Aleluya. Aleluya. Kuyaykim taytay. Y requema arriba vayase. Llakipayaykuway ni. Llakipayaykuway. Iñiyta quway. Usay vidayta taytay. Uqariway. Sacerdotiykim ñuqa kani. Wawaykim kani, hatiqniykim kani, kuyaqniykim kani, papallay. Llakipayaykuway, llakipayaykuway. Uqarillaway taytay, y requema vayase. Gracias taytallay. Amén y amén. Gracias kachun Diosninchikman. Aleluya, gracias. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Gracias tanjunchik Diosninchikman. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Haykam kusisqa ñañallaykuna, turillaykuna. Haykam kusis saludukuna manachu kan. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Siempre ñuqanchikpa saludananchik ñañanchikkuna, hatiwaqninchikkunata, amén, quechua rimaqkunata. Kusikunchikmi kay Perú llaqtanchikpi achka achkallaña quechua rimaqkuna. Llaqta masinchikkuna Paucaray, chay tukuy Huancavelica, amén. Tukuy Ayacucho, Cusco, amén. Andahuaylas, Puno, amén. Kaypim saludanchik, napaykunchik paytapas chaskikunikum, chay napas saluduykita, ñañallay Norma Ramos, amén. Mariela, Paulina, Andrea, Silvia, Wilber, Wilber Yucra, Tayta Dios aminchasunki, hamtapas. Gracias, amén. Napaykamuankiku, Edwin Rojas, Méndez, haykan kusikunkichik. Paykunawan Tayta Dios aminchach, paykunapas quechuata yachan. Marta Rivera Salazar, Tayta Dios aminchasunki, hamtapas, gracias. Juan Carlos Salazar, Nelly Gómez, Marisol Macías, Condori, Cariña, Karina, Coyachagua, Manuela Chipana. Amén, paykuna ñuqanchikwan. Amén. Tayta Dios aminchachun, paykunatapas. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, mañaykukusun makinchikta uqariykuspanchik. Kaypim kachkan peticionkunapas. Amén. Taytay Diosllay ni ñañallay. Mañakuykipu Yané Moreno, amén. Pay mañakun Deise Trujillo. Salvay almanta taytay. Pay llakipi rikurirukun, yanapaykuy. Aleluya. Macy Freves. Febres, pay mañakun Angélica Cabrera. Aleluya, yanapay. Hinaspapas saminchay kay llapallan wawaykikuna. Saludamuanku ñuqaykuwan. Y requema ribayase. Gracias taytay. Gracias papallay. Llapallan runa simi rimaqkunata saminchay taytay. Unquqkunatapas sanuyachi. Principalmente taytay almankuta salvay. Salvay taytay. Entendimientota huy, yachayta huy. Yuyayninman kutirichunku taytallay. Qammi kawsanki, qammi kanki sapallayki. Manam kanchu ninmi palabraykipi huk ni pipas religión imapas salvaqa qamllam taytay. Jesucristo qamllam kanki. Chaymi taytay qamta valikuykiku. Aleluya runakunapaq, almakuna salvanaykipaq. Amén y amén. Aleluya. Haykam amén ninkichik ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Saludakunchik, napaykunchik llapallanta. Amén. Hasta otra oportunidad. Tayta Dios aminchachun llapallanta.